Салам алейкум. Сэ си цӏэр Алащ Нарт. Адыгэ ТВ шоу къыбгъэдэкӏыу сэлам гуапэ фызох. Адыгэ ТВ шоу каналыщӏэщ. Мазих хъуауэ махуэ къэс сыхьэт 93 программэхэр догъэлъагъуэ. Адыгэбзэрэ адыгэ хабзэрэ культурэрэ догъэлъапӏэ. Иджы адыгагъэ зезыхьэхэми дыдолажьэ. Дэнэ щыӏэ адыгэхэми дынэсын папщӏэ интернетыр къыдогъэсэбэп. Мы мазэм 91-м Тырку щыӏэ Балыкэсир къалэм щекӏуэкӏыну Рухьэли адыгэ фестивалым къыдрагъэблэгъащи, ди гуапэу докӏуэ. Фестивалым щекӏуэкӏынухэм тетхыну икӏи интервью къетхыну ди мурадщ. Хъеркӏэ дызэхуэзэнщ.